avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo i lenei itula. O lau fesili faamolemole i le tulaga lea o le warrant lea ua saini e allow ai ia alii malu o le Malo e aao. Taimi uma po o na o le taimi e agai ai e faatino a latou osofaiga faamolemole lau Afioga. Seiavagana lava osofaiga e lamatia ai ola o leoleo. O le ma talanoaga analeila ma le sui Malo Amerika, foai mai le Malo Amerika le 50 bulletproof vest ma e tuuina atu le Matagaluega i le vaiaso fou. Ou te manao ou te oo i o i leoleo e fai lelei le tala ma leoleo ma ou feiloai aloaia i le Matagaluega a Leoleo. Ou te le i feiloai lava i le Matagaluega ona o le tele o le pisi ma le mau mea lea e fai ma momoli aloaia ai le presentation o vest ia. A iloa loa e leoleo e tatau ona puipui lo latou soifua, o lea ua tatou vaai, so o se taimi ma so o se mea e o atu ai le osofaiga, e i ai lava upega matautia la ua saofai mai ma tagata nei. O lona uiga, o la e sauniuni i faalavelave. Lea foi ua outou vaai, ua le toe fefe tagata e omai i le Facebook. Ua faaali mai o latou foliga, ua faaali mai upega, auupega o la e ia latou. E le tatau, e le tatau ona tulai lea. Ae se i vagana se mea ua silafia e latou mo le puipuiga o le latou soifua, ia, o lea ua tatau ai ona ave auupega mo le puipuiga o le ola o leoleo. O seleni ia, faafetai mo le avanoa. O seleni ia na taua le latou e faafoi i tua, le na tofa i le Tala o le Tupe po o sao lau faalogo, tai 200,000 ma le 300,000 e toe faia i ai le, e toe tagai i ai le Malo. E mafai ona e faamanino tonu mai lau Afioga faamolemole po o a charity organizations ia ua toe, lea la toe faafoi i tua latou tupe i ai. O le 200,000 ma le 100,000 o tupe na na faaagaaga i lalo o le Tala o le Tupe e ave e fesoasoani ia i latou o i ai faalapotopotoga faapea. I le matau a le Kapeneta, e le o paleni le fua na aumai, ona e i ai isi faalapotopotoga faatoa tai 2 tausaga talu ona tatala. E i ai isi faalapotopotoga faatoa tai 4 tausaga o tatala. E i ai isi faalapotopotoga ua tai 40 tausaga o tatala. E i ai isi faalapotopotoga tai 10 tausaga o tatala. O le fua la ma le vaai, tilotilo i faalapotopotoga ua leva ona tautua i le atunuu ma fua mai galuega lea latou te faia. O le mea lea ua matau, ua pei foi lea ua faafai isi sosaiete fou ona o tupe ia. So to be fair, tatau ona matuai tilotilo lelei le Matagaluega o Tina ma Tamaitai po o ai tagata nei. O le a se latou galuega lelei ua fai, o a ni fua, o a ni objectives, o a ni mea uma e iloa mai ai e moi mea ia e tatau ona... Ae i le vaai a le Kapeneta ua fua ua lanu faatasi ia isi faalapotopotoga e i ai Ekalesia o aoga Tusi Paia ma mea faapena, e le o tutusa le le o tutusa le fuataga o tufaga o isi faalapotopotoga ona e taitoatasi aiga e ona faalapotopotoga. O isi faalapotopotoga e 1000+ tagata auai, o isi faalapotopotoga e 100+. Ae le na tutusa ma le fuataga lea na aumai. To be fair, e tatau ona vaai ia tulaga o fuataga po o fea e agai i ai i latou e tele le aafiaga o se tupe e ave, ma le aafiaga o latou e laitiiti ia ma latou fou. E fua le tupe e ave i le fou o le faalapotopotoga, ma ia se i fua mai ma vaai po o a taunuuga lelei, ae leaga le amata nei ae tapuni i le tausaga fou. E fua faapena le tilotilo, a faapea o lea ua allocate le tatou $300,000 i le tausaga, e tatau ona vaai lelei, a faapea na ave le tupe i le tausaga lea na tea nei, aumai lipoti po o a mea na faaaoga ai. Vaai audit account, vaai mea uma na e fua agai i ai le faaauauina o le fesoasoani. Ae pei o le mea e lilifa i ai le fesoasoani, o latou nei e i ai manaoga sili, manaoga tumau. A o la e sau isi faasoa, e le o omai ai latou. Na tusi mai o le a ou le taua le suafa o le isi auaunaga tele lava i le atunuu ua leva lana tautua, a o la e i ai faafitauli i o latou totogi ma mea faapena. Ae le o sau ai i luga o le fuataga lea. Ou te le iloa la, po o lava le faalauiloa a le Matagaluega, pe le o lava. E la ua toe tuu i le Minisita. Na ou fesili i le Minisita pe sa auai ia le taimi na fai le tufa. E le iloa foi e le Minisita. E la ua manatu ai, to be fair ma ia sao ma paleni, toe tuu i tua, e le o faapea e toe tuu i tua e le faaaogaina le tupe. Toe aumai le lisi, a ia aumai sao le vaevaega talafeagai. Faafetai. Tilotilo atu le vaega lea na e saunoa ai i le fesetaiga atagia i le faaiuga pe o le mea lea na tupu ua toe faatoese ai le Press Secretariat a le Malo po o le Ofisa o le Failautusi a le Malo. Atagia e le i aloaia ia le faaiuga a le Kapeneta ae ua aumai se faaiuga mai le PSC i lau matau atu. O le a se tagai a le Malo i ai i sana fuafuaga faatau, e le o se sue vale, ae ona ua tele le afaina tele i le matau atu foi i lagona o tagata faaali talu le masepu lea se i tulou. O le mea sao, ou te le alo i le ata o le laau ua faaletonu le Press Secretary. E le alo i le ata o le laau. O le mataupu lenei, sa le tatau ona faasalalaua e le Press Secretary seiavanaga ua ou fai atu e faasalalau pe aumai i luga o le tatou polokalame lenei. O ala na o mea i lou talitonuga. O i foi lea e puipui ai faaiuga uma a le Kapeneta e tatau ona alu atu i inei ia te au. Amata atu nei mo le lumanai. A faapea sa i ai ni faaiuga faapena na fai i le lumanai i le taimi ua sola, gone were the days. A o le taimi la nei, o le mea la lea e tupu. Ia, ua fesetai le aumaiga i luga o faaiuga a le Kapeneta, ae avatu i lalo i le Press Secretary, ua ese le mea ua faasalalau. Ma lea na ou faamalulu atu ai, e i ai mea e tutupu, e i ai foi aoaoga mo le lumanai. O lo o faasolo le faiga faaiuga i le taimi lenei ma le mataupu e toe tuuina atu i le PSC, e iloilo tonu ai se faaiuga talafeagai e uiga i le sasi lea na fai. Ae pei ona ou fai atu, ua tautino e latou o lo o i lalo o le tatou Press Secretarial, ua le ogatusa le mea ua faasalalau ma le mea lea na aumai i le Kapeneta e faasalalau. Ma e taatia mo le taimi lenei se i fai le faaiuga mulimuli. Faafetai lau Afioga. O lea ou te vaai atu e le o i ai se isi o sauni mai. Ae ona fesiligia ai lea, pe le o i la lea ua maona ae ai vaega o lo o mama mai ai faaiuga fai a le Malo. Peitai, o lau fesili lea o le a sosoo atu faamolemole lau Afioga, i afi ia e i kamupani laiti ia e lima, lea la lea e aumai ai ia megawatts tai lima e fesoasoani i le power, ia po o le malosi faaeletise foi. A lea na e saunoa e i ai se taimi e ina ia make up ai le 25 megawatts lea e kamupani e lima. O lou fesili faamolemole, po o ni kamupani laiti Samoa po o ni kamupani mai fafo? O nai kamupani ia lea e faaputuputu ai le tailima lea ua i o kamupani mai Samoa isi kamupani, kamupani mai fafo foi isi kamupani. Ma o le agaga lava ia, o le ave le avanoa i nai o tatou tagata. Te iloa la i ai nai isi kamupani ia lea e tau manatua foi e avatu le PPA i le agreement ma le EPC na faatoa oo lea o latou tapena mai latou investor e develop ai a latou project. E i ai la nai nisi o kamupani o lea faatoa oo mai le le faaupuga ia te au faapea ua toe taofia ona ua umi tele ona faatali le EPC. O lea e loma le talanoaga o lea e faasolo. Ia, e tatau lava ona fetuunai. Muamua, o tatou tagata, tagata ia e a ia pisinisi nei e tatau ona tuuavanoa pea. Ave le avanoa i nai tatou tagata la e taumafai mai. Lona lua, o lea foi e tau tuli le tatou numera e le i taitai tumu le tatou fuainumera lea e tuli, o le 70% lea e tuli. A o le faamoemoe lava ia, o ai lava e agai mai totonu e agai mai e faatumu le avanoa lea, a tatou reach le 70, ona tatou sefe loa lea i le mea lea o le tatou toe popole po o le a le mea e tulai mai, a o la e lava le pasene mo tatou e tauave ai. A o tagata Samoa, o nai tagata Samoa ia e taumafai mai, ma e matua ave lau lagolago i nai tagata nei e atinae, ae se i soalaupule ma le EPC ma le Regulator ia, i le tulaga mo le faaauauina o latou PPA. Faafetai talu ai e le i afea i lau saunoaga ia le le mataupu lea e sootaga i le lakapi, o le atinaeina o le tatou lakapi lea o lo o agia ai le sili o le faitau miliona, 100 miliona tupe faapea ua saini Toga ma Fiti ae le i saini Samoa. Te lo'u iloa la pe te fia saunoa i ai i le taimi lenei. Ia faafetai. Ua ou toe vaai atu foi i le vaiaso lenei, ua sau foi le isi news sese, sese, sese tele lava. O le fai mai ua missed out e Samoa le deal o le $100 miliona Ausetalia, ae le o i ai se lagolago a le Malo i le deal lea. Mo le silafia e le tatou atunuu, o lea e tau faatulaga le aafiaga o le Malo i le deal lea. Ua uma ona matou talanoa ma le Malo o Ausetalia. O le fund lea, o lea ua ui mai le Malo for the first time. Taimi muamua, o lea ua faapea mai ai Ausetalia, le $50 miliona lea mo le 5 tausaga, tai 10 miliona Ausetalia i le tausaga, e avatu e fesoasoani i le Lakapi Samoa Super Rugby. Ae faapea mai, e i ai le involvement a le Malo, e le o ave saoa i o le Iuni Lakapi a Samoa. E seiloga e saini le Malo. O lau la tala na fai i le Malo o Ausetalia, faamanino mai le stand a le Malo i le tupe lea. Ou te le manao e saini le Malo ae omai ma ni aiaiga faapea e leai ai se lima o le Malo e aafia i le lufilufiina o le tupe lea. A faapea lea ua aumai e le Malo o Ausetalia e aafia le Malo, e tatau ona i ai faiga faavae ma faiga e aafia ai le faasoasoaina o le tupe lea ina ia iuni uma, masalo iuni uma o Samoa e atoa le 30 na matou i i. Na ou faaalia loa i ai o lou manatu lea, vaai outou, o lea ua fai mai le Malo o Ausetalia e i ai le aia a le Malo o Samoa e faatonutonu ai le tupe lea mo le Iuni Lakapi. Na ou taua loa lea i ai o le manatu lea e i ai le finagalo o le Malo. Toeitiiti lava tatou le qualify. O le a la le vaaiga o le mea lena? O le faaletonu lena o le Iuni Lakapi i lana pulega. Ae le mafai ona tatou toe alo i le mea lena. O le lakapi, o le tatou taaloga e pele ia tatou uma. A o le a le mea lea tatou te vaai i le taimi lenei? Leaga results, leaga le pulega, taapeape solo, misa tama lakapi, tatuli coaches. O a foliga o le mea lena? E le o tulaga lelei le pulega lea e i ai i le taimi lenei. Ma ua uma ona ave lau tuualalo, Peresetene uma na omai, a outou mananao e involve le Malo i le mea lea, ona outou iloa lea, o e sui le tou pulega. Pau lena o le auala e sagatonu ai mea ia e fai atu ai le tatou Malo. E la ua fai mai e leai se fesoasoani a le Malo. E ova ma le miliona tala le fesoasoani a le Malo. O le UTOS ma le SIFA, o itutino o le Malo. E faafefea ona saunoa faapena le Taitaifono e leai se fesoasoani a le Malo? Ia lea la ua saunoa mai nei le Observer e, o lea ua missed out le deal. E le i missed out se deal. O lea ou te faatali i le faaiuga a Australia, where does the government come in with this money? Seiloga lava i ai le control atoa a le Malo e faasoasoa lelei le tupe lea mo le iuni lakapi atoa. Ua omai uma iuni ia ma fai mai ia te au, Laauli, we need help. E le oo atu faamanuiaga ia i luga o le iuni i lalo ia i latou iuni laiti. A lea tatou te iloa lelei lava o lo o i ai fesoasoani e aumai mai fafo i le World Rugby. E i ai foi fesoasoani uma lava i isi Malo. Ua oo mai foi faaiuga na fai e konesale i inei i latou na hire le Iuni Lakapi, e o e vaai po o le a le mea lea ua tupu. Ua leai ma se kamupani e toe fia sponsor le tatou Manu Samoa. Ua oo mai foi la ia te au faaiuga o suesuega uma na, pau lava le tali, a le suia le pulega, e le toe fia sponsor se au. Ia lea la ua tutu ai faapenei le au a le atunuu. Na o le mea lea ua tatou vaai ai, la ua develop mai le isi, le isi uni fou, le Moana Lakapi lea ua sau, ua fai le isi franchise fou. A faafefea le tatou Manu Samoa? Aisea? Ua le lavava la le polokiki lea e alu ia tatou i inei. It destroy our rugby. Upu sao lava lena. A le faia la se mea i le mea lena, ou te le iloa po o fea e oo i ai le tatou iuni lakapi. Ou te le iloa foi po o fea o le a oo i ai le lumanai o le lakapi i Samoa. Lea la e faasao le mea foi lea ua toe sese e le Observer. Na vili mai le message mai le High Commissioner Australia ia te au, faamalulu mai ia te au. Laauli, e sese i sini le message lea ua aumai. O lea e faatali atu Samoa e saini le faamoemoe lenei. In condition, e i ai aiaiga, e i ai le lima o le Malo, la ua uma ona fai le Minisita o Sports, la i ai le SASNOC, latou e faamaopoopoa uma tulaga e iloilo ai le faasoasoaina o le tupe lea. It's a huge money. E le valea foi Ausetalia i le faapea mai $50 miliona i le 5 tausaga, ae tuufau faapea, leaga o la e latou te iloa, o lea e faaletonu le pulega o le lakapi. Lea la ua ui mai nei i le Malo, a le saini le Malo e endorse, e leai se tupe. So simple as that. Lea la ua uma ona ou fautua i Peresetene uma ma tagata uma ia i le tulaga lea, ina ia o e fai le faaiuga e sui le latou pulega. E le toe alo foi i se upu po o se tala. O le a le mea lea e fai e le Malo? Tau uma nei ana faamatuu i le fono lenei le tai 50,000, tai 200,000 mo le faaleleia o malae taalo. Faaleleia o malae taalo lakapi. Lea ua taupule nei le stadium fou i tai i Tuagaimato. La ua faasolo, o le a le mea lea? O le lakapi. O le a faafefea la ona tatou o e tapena le fale, a o le anofale matua oti lava. E le tatau ona tatou faatamala i le mea lea, e tatau ona tautino le solo. E a pe a malilie ia? O latou uma ia e aafia i faigatonu faapolokiki o ese. Tuu le taaloga ia i latou. Ua outou silasila i aso ia, nai toeaiina sa i ai sa tapenaga mea, leai ma se vevesi, a o lea sa leai ni tupe i na taimi. A o le a le mea na oo i ai Samoa? Na i luga o le rank, tatou pine aura i le lalolagi i le sevens. A o le a le mea ua tatou i ai? Ua tatou faiaina i au le taulia o le lalolagi. E o, e o i tulaga o le musua, e ala ona omai tama taaalo o le fatu mo le atunuu. They pay their own fares. Na ua outou faalogo i tala a coaches sa i ai. They come with their heart to support their nation. Ia ma le mafaufauga lava, e fia ofu le lofu lanumoana mo le manu Samoa. E sese le observer again. E sese, ou te le i faapea ua misi le tulaga o le tupe. La e faatali mai le Ofisa o Ausetalia i le taimi e tatau ona ou saini ai, ona lea ou te faatali i conditions ia, o le a le aafiaga o le Malo. Leaga a aumai le tupe ae ave sao i o ae faaletonu, o le Malo lea na endorse. E tatau ona faamalamalama. Faafetai tele lau Afioga, taua tele le le itu lea ua e saunoa i ai ma faamalama. Ou te talitonu o le isi lea mataupu o lo o fia faafofoga mai ai le tele o le tatou atunuu. Na ou Savaii i le vaiaso talu ai, lea la ua matuai mafana taaloga a le liki faitofitu i o i le motu tele, faaitu atu lea i le itu o Tane. Ia ona ou faalogo loa lea i le tala lea o le tupe. Faafetai o lea ua maua le tupe, ia o lea la ua maua lea faamalamalamaga atili o le faitau miliona lea. O le isi au fesili la sosoo atu ai lau Afioga faamolemole, e le i afea foi i le tatou faatalanoaga ae talosia e mafai e mafai ona tali mai, ae mafai foi lava ona faatali pe a faapea e le i oo i ai se suesuega, ona lea sa faapea e aumai muamua tatou fesili, ia ae le i pasia foi le itu lena o lea e i ai lona teuteuga. Ae o lau fesili lea e fia tuu atu, i le 5 tausaga talu ai, po o le 2020, lea na ave ai le tupe e silia le, e lata i le miliona, e ave e fau ai le auala foi lea e alu atu i le loto Samasoni, sao loa agai o maua ia faatoia. Peitai, na taofi le auala lena e le i faia. Taofi e aiga e ana fanua ona o le afaina o meatotino ae leai ni tupe e totogi ai meatotino na aafia. So, o lau fesili la, pe na tuliloa e le tatou faigamalo lea ona pale mai i le 2021 e oo mai i le taimi lenei ia le mataupu lea, pe ua toe faafoi le tupe lea na ave i le kamupani e fai ai le auala lea e le i faia, pe o le a se tala lata mai o lena mataupu. Fai lava ona ou faatali pe afai e. Auala foi lea e alu atu le auala laupapa lea e i ai faasao loa i o. Ia, sao loa. Okay. E le o le afe i uka, sao loa. O lea ua ou faamauina, e le i, be honest, o le a ou sailia ona toe maua lea o se tali i le lumanai i se isi tatou polokalame. Na ou manatua o le auala lena na taofi ona o feteenaiga faaleaiga ma fanua. Ae o le a suesue po o le a le tulaga na oo i ai le tender lena, pe sa fai se tender pe na pasia foi i latou sa tatau ona faia le auala. Ia, sa pasia na i ai kamupani na ave i ai le $900,000 e faia le auala lena. Ia, ae na talosaga la aiga e totogi atu a latou meatotino e faaleaga i le faiga o le auala. Ae le i tupu, pe 25,000 ia tupe na talosaga e totogi e le i tupu. So lea e oo mai nei lava, ia o la ua taatia, a o fea o moloaua i le tupe lea na ave i le tender, i le tauofoga. O le a ou suesueina ma toe laga i se tatou press conference o mulimuli mai. A o le saunoaga foi lea ua ou fesili e faatau le vao faamolemole le maua atu o lau saunoaga e lima isi e lima faamolemole isi atu le laa mai faaagaga mo le faaiuga o tausaga. Ou te fia tuliloa atu lava le vaega lea faamolemole sa ou fesili muamua foi i afi ia lea e hire mai Malo Fiti mai rent po o le mea o lea e faaauau pe mafai ona e faamanino po o lea e faaauau lava ona totogi e le Malo. Ia aemaise pe fia foi se pe fia le aofai o se tupe a le Malo lea o le a toe faaalu i aua lea e maua foi o afi ia mai foi e le tumau mo se taimi le tumau pe pe mafai ona e sau mai. O afi ia tatou te alu i le taimi lenei is all temporary. O le mea na fai e ola ai le paoa e le toe pe, ae se i togafiti tatou afi lapopoa ia ua leaga i fiaga. So o la ua tau mai e le Ofisa o tele le amoga la e amo i le EPC i le taimi nei i tatou afi lisi uma nei. E 280,000 i le masina. Lea la tatou ua ono atu ai i le taimi lenei e tau i le aso 27, 28. A faaopoopo la ma le isi lima lea ua aumai, ia ou te iloa o le isi tau faasili lena. But that is how much cost o lea e tau ave le EPC i le taimi lenei. Talutalu le faafitauli. Pei ona talanoa atu, o afi ia na tutupu, e tatau lava ona fai i ai se suesuega. E le laitiiti le cost lea ua handle e le Malo talu le faatamala. Somebody has to take responsibility. Po o le a le mafuaaga ua ala ai ona leaga afi ia. Ma e le tatau ona tuuaunoaina mea ia, e le, e le tatau. Ua tele lenei tupe, calculate ifo la e outou. Tatou afi lisi lea ua aumai ma le taimi lea o le a tatou tuli e. O la e faatupe uma e le EPC i le taimi lenei. O lea foi e stand by le Malo i manaomia fesoasoani. Ia outou manatua, o le EPC o le itutino o le Malo. Ma o le mea lena lea na sau le faaupuga ua fai mai ua le mafai ona fai maintenance ona ua leai se tupe. E le o se tali lena e tatau ona tali ai le mataupu lenei. A manaomia e leai se tupe, fesili mai i le Malo e avatu le tupe e maintenance ai afi. Ae le avea le mea lena o le nofonofo ua leai se tupe le nofonofo, o le a la le mea lea ua fua mai? Fua mai le tele o le galuega la i uta. Toe fua mai ma le tele o tupe ua alu i rents. E le o faigofie le galuega a le EPC. La lava e ao ma le po la e tou te vaai e le o faigofie. Ae sili atu le tuga o le pe o le paoa mo tatou. A lea na tatou oo i ai. Pe, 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 pe le paoa. So now EPC coming up with a temporary plan. Lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Ae se i tatou vailiili. Seiloga lava e toe ola lelei afi la i uta, ona tatou iloa lea pe fia la le tupe ua alu i le taumafaiga o le sefega o tatou, ia ma le tupe sa unnecessarily spending. Talu faatamala le mea lea. Faafesili atu ai lau Afioga i le mataupu lea e tulai mai i le aoga tulaga lua a le Afioaga o Magiagi. O lea ua agai le Ofisa o Aoga ma aveesea meatotino i totonu o le lotoa ma totonu o potu aoga. E manatu foi pei o lea ua tele le faafitauli, ae faafesili atu o le a se silasila a lau Afioga ma le Malo i le tulaga lea aua pei o lea la ua laki nei o lea ua tuua aoga, ae pei o lea la aafia ai ia vaega o lea e faafailele mai alo ma fanau a le atunuu. Na omai nei le le alaalafaga o Magiagi matou feiloai, faaali mai le latou gaulemalie i le tulaga lea ona o le feeseeseaiga ma le pule aoga. Ia, o lou talitonuga, o le puleaina o le lotoa ma faleaoga, o lea ua i aao o itumalo. Pau lava le mea lea e gafataulimaina e le Malo o faiaoga e aoaoina tamaiti, ae i ai le tulaga e galulue faatasi ia faiaoga ma le pulega o le aoga ma le komiti o le aoga. O le mea la ua momoli mai e le nuu ma le itumalo, e le o lea. Ma la ua uma ona ou faafesootaia le Minisita ma o atu i ai ma le ma le tulaga e matou te feiloai i le Aso Gafua. E omai uma ai le Minisita, le Pule Aoga ma le Faauluuluga o le Matagaluega e aumai e sort out le faafitauli ma le afioaga. E le, e le matagofie i le vaai o le feeseesea'i faapea o pulega, e la ua maua le tala ua lau ese kesi. O le a lau ese la kesi ae faafefea ona fai le mea mo le tausaga fou? Ia, ua taatia mo le Aso Gafua lea ua matou talosaga ai i le Afioga i le Minisita o Aoga ma le leaga o lea ua sulu sao mai i i le ia le le alaalafaga ma faapea mai ua fai lava le pule malosi a le pule aoga i meatotino a le aoga. E i ai se poloketi na fai la e faapea ua aveese ai lava mea sa le tatau ona aveesea, o mea tatau ona i lalo o le vaaiga a le itumalo. Lau Afioga faamolemole i le tulaga lea o tatou okesene, ua maua atu i le vaiaso fou lea na malaga mai ai ia tatou inisinia. Ua faamalamalama mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o le a tonu lava le vaega o le tatou fale okesene lea ua faaletonu. Technically ou te le iloa, but ua fail le masini okesene muamua ma le masini okesene lona lua. O le itu sao lava ia, e le o lava le taimi e tapena ai le sustainable maintenance. O lau lea mau. O le okesene o se tasi o matafaioi sili ona taua ona e manaomia le atoatoa o le purity. O le okesene a le lelei lona purity e feoti tagata e manava le ia leaga. Ia let's hope o le, o le lapataiga lea ua aumai ia tatou ia toe siaki uma ai tulaga uma ia pure lelei le okesene o le but o, o masini nei it's, it's technical parts faaletonu loa le isi mea ua sosolo isi leaga i isi masini uma. But let's hope e le o se mea tuga tele. A ua uma ona ou fautuaina le Minisita, vaai le isi plan. O lea tatou te nonofo ma le au sapalai kesi ia i Samoa. La e i ai le RNG Gas. Sa latou sapalaia le okesene mo Samoa i le ova atu ma le 40, 50 tausaga talu ai. They are the expert of gas. Leaga e tatau ona sapalai kesi, siaki fagu po o update, siaki mita. A la ua uma ona ou fautua i ai, aumai le kamupani lena, la e mafai auala foi ia le feaveai o mo iso tanks. Tai pei o le feaveaiga o le LPG kesi. Avatu i uta isi mea e stand by aua le ituaiga mea lena ua e faapea e afe fagu e mafai ona utu i le iso tank e tasi. Ia, o mea uma lava e tatau ona tilotilo i ai le Matagaluega. Ae pei ona ou fai atu e e le laitiiti se faafitauli i uta, e le na o le okesene la e faaletonu, tele mea la e tau fix. Lau Afioga, e lua lava nai au fesili faamolemole lava. O lau fesili muamua o le fualaau faasaina. Lea ua e saunoa foi ma faailo le tulaga ogaoga ua oo i ai le tatou atunuu ona o le fualaau faasaina, ia ma ua faaauupegaina foi tatou leoleo. O lau fesili la, o le a se silasila lau Afioga ma le tatou Malo i le tulaga foi lea o le faia o se Tulafono foi lea malosi po le ni sala faasalaina o i latou e tagofia lenei mea o le aisa ma fualaau faasaina. O lau fesili lona lua o le soifua maloloina. Lea foi ua e saunoa i le tele o le faaletonu la e i ai. Pe le i tagai ane foi lau Afioga ma le tatou Malo i le tulaga foi lea, aua o le fomai foi lea lea e faia taotoga mo mea uma nei, lea e faapea lava ona tausaili mai se isi, lea foi ua aumai fomai mai fafo, i le uunaia foi lea o alo ma fanau, ia e o e aooga i lea foi matafaioi. Ma le faaaloalo lava. O le tatou fualaau faasaina, ia, ou te talitonu lava o lena ua avatu le faamatalaga i le tulaga lea, e le o se mataupu o lo o vaavaai laitiiti i ai le tatou Malo, o lo o matua vaavaai le tulaga e foia ai le mataupu. Ma e le itiiti le tulaga o le taumafai foi i Tulafono. Po o a Tulafono, a leai se enforcement, e le mafai ona fai se mea. O le enforcement lea ta te talanoa ai. O ai e enforce ina? O ai e enforce ina le Tulafono? Pe tuu i le 100 tausaga le falepuipui o le tagata i fualaau faasaina, ae a le enforce ina le protection, maumau le taimi. Lea ua ave le aveai i le Ofisa o Tiute, Borders, Latou e puipuia, vaai le mea lea le enforcement lea e tatau ona fai. Lea foi ua ave le fautuaga i le Ofisa o Leoleo. O ai enforcing? E le o toe malolo le o raids ia ua fai. A o le a le mea la e maua mai? E matautia. E matautia. Momoe faatasi matua ma fanau ma mea ia. E matautia. Pei o le mea noa. Tatou iloa loa la i ai le matautia o le mea lea ua tatou oo i ai. Aua e le nonofo pea outou ma outou fanau. E o outou fanau i aoga, affiliation ma isi tagata ma mea. You cannot see your children every day. O lou lena popolega faamatua. O atu i aoga, affiliate. Lea foi e maua mai o faiaoga isi tagata. Tagata faigaluega lelei. Tagata e lea tatou te faapea i ai e i ai mafaufau. A o le a le mea lea ua oo i ai? O le popolega tele lena. E foi e le i leva ona aveese atu isi tagata sa taiulu i isi faalapotopotoga a le Malo. Tatou vaai loa lea, ua ese le trend o le mea lea sa i ai. A tau le mea lea o le fualaau faasaina i aso ia, pei na o le tunou lava e taua ai lava nai tagata tua ia ma le aufaifaatoaga, aua o le taimi lenei, ua white collar le mea. So, e le tatau la ona tatou tilotilo. Po o le a foi la le enforcement o le a fai, po o le a foi lava le Tulafono o le a fai, o le mea taua o le tatou aua lea e i ai le 10, e le i lalo ifo i le 10 tausaga. Ia, e tatau ona i ai isi vaega o le Tulafono, aua o lea ua vaai atu, o nisi o i latou ia e maua, lea e masalomia, faatau fale. A o fale e nonofo ai tagata e matautia. Mansion. Faatau fanua. O lona uiga o le Tulafono, o a uma mea na maua mai faatauga o mea ia, e tatau ona cease. Ma la e, vaai taavale e feoai. Ua outou silasila i taavale lea e feoai tagata nei lea e masalomia. I can't afford it myself. A o fea lea e sau ai le tupe lenei e fai? Sau mai le ola o tagata. This is blood money. A lea ua fai mai le Ofisa o Faamasinoga, 1200 tamaiti faaletonu mafaufau. Ia tau fai nei le togafiti i le poloketi ananafi i le CDC. Tau fai ni fale e fai le rehabilitation mo tagata uma nei. La ua oso solo ia ale na tou vaai i le fale aoga a Vaimauga ma ulaula aisa a tamaiti na fai mai luga o le TV. Le loloa test tupu o laboratories ma mea. It's serious. It is serious. Ma e le tatau ona tatou faatamala i le mea lena. O le a foi le isi au fesili mulimuli? O lau fesili mulimuli o le soifua maloloina i le tulaga foi lea o tatou fomai foi ia Ia, o le pathologist, o le e tatau ona i ai ni tatou tamaiti e tatau ona aoaoina i le tulaga lea. Ma e fua lava la i le manao o le tamaitiiti e alu e ave le course lea. But let's hope e le o toe mamao ae maua ni tatou fomai faapitoa mo le faiga o togafitiga. Ae o lo o i ai lava le avanoa e aumai e le Malo le tagata mai Fiti lea e faasoasoa i nai tatou faafitauli i nai tatou tagata ia maliliu i mea faafuasei ia ma umi ona taofi o latou tino. Lau Afioga, o le po ua oo ia se faasoa po o se faatalanoaga a le Kapeneta i le tofiga foi lea o le Minisita o MNRE faamolemole lea sa seei mai ai le Afioga ia Tate. Ia, e le faigofie le mataupu lenei ia au le Taitai o le Malo, ma sa ou manatu se i aulia le fonotaga a le Palemene ona tapena lea o lau tautalaga faa-Minisita e uiga i le mataupu lea. Faapena foi nisi o mataupu tau faamasinoga o lea e aafia ai le Sui Palemia, ia ma nisi foi o faaiuga o lea ua aumai. O au lava ia, ia, ou te lagona lou agaga alofa i le ua faamuliau lona tofi. E le faigofie i lau vaai faataitai i sui tinā o le Palemene, ia aemaise foi tofiga na tuu i ai le Afioga ia Anapu Sevete. E le laitiiti foi le vaai i le tulaga na tauasa mai lona sa i faiga filifiliga a le atunuu. Ma i le Tulafono o Faiga Palota, ua ou manatu, o la ua i luma nei o le Palemene le Tulafono nei ma ona teuteuga. O le a ave lau tuualalo i le Kapeneta ia ma le Palemene toe faasolomuli mai i tua le Tulafono lea, se i matua toe vailiili lelei mea ia ua tatou vaaia. E le faigofie le tulaga o lou filifili mai lou itumalo, faatauto oe i le Palemene, toe faatauto oe faa-Minisita, ae toe aveese oe ona o ni faufauga leaga a nisi. Tatou iloa uma lava le mea lea na sau ai le faaiuga lea na sau ai le... Ua leai lava fetuunai i le tatou avafatafata faa-Samoa, ia ma le tulaga o le sui tinā po o tulaga uma faapena. Po o a foi taualumaga o faamasinoga ma mea uma e fai, e i ai lava le avanoa o lea foi e tau soalaupule atu isi faamasinoga, ona o le talitonu ua see le vaa o le Malo ma mea uma faapena. E le faapea o se taotaomia o se sailiga o le Tulafono. O le a la le iuga o le o e saili le Tulafono? E le na o te i na lavea na lavea ai foi ma le na o le ave le tagi. E o le a fai atu lava e le mama ae fai lava. Mea lena, a e alu loa e lote mea ia, ona e mautinoa lea, e mama ou lima. Ia lea o le a alu nei e eu lou tupoto i le mata o le ua aafia, ae le mafaufau la o lea foi na fai e ia le mataupu. Ia, o le faamoemoe lava ia, e le faigofie ona o lea ua fai se tasi o pou o le Kapeneta. Ia, ma e le mafai foi ona tuua leaga o le faaaloalo na ave i le itumalo. Ia, ou te le iloa po o fea o gata ai le sailimalo a le itumalo i le tulaga lea. Aua sa i ai lou agaga maualuga o mea mataupu faapea a oo loa i le loloto o le tofa ma le faautautaga e malu ai Samoa, ia ona soa lea o le pule. Peitai, ua le o lea. O lea lava ua tau le ta. Ae na ona ave o le faamafanafanaga i le sa avea ma Minisita o le Siosiomaga, ia aemaise foi le tulaga o le vaaimamao, aua e le toe sau faalua. E le faapea ua mele le tofi e Safata ona toe maua ai lea o se latou tofi. O lea foi e tapuai uma isi itumalo o le atunuu. A faapea ua mele manu, ia, o latou lena. A o lea sa avatu le 5 tausaga lenei e seei ai le tofi o Safata mo sui e, e tou te silafia, e le tofu tofi uma. O la foi e i ai nisi sa faipule muamua e le i maua ni tofi. A o lea lava sa ave le faamuamua ona o le manatu e le gata se tasi o itumalo tele i le atunuu e lua ona sui, ia, a o le sui tamaitai. E tatau lava ona ave le faamuamua ona ia faaatoa ia sui. Ae ui o lea, toe oso le la, o lea lava ua tau le iuga o le faamasinoga, ia, o le a se taimi, se i tatalo i le Atua po o ai le isi sui e tatau ona suia le afioga ia Tei ana, le afioga ia Anapu, ia ona toe faailoa foi lea i le atunuu. O le isi tofiga lau Afioga faamolemole lea ua 2 tausaga e le i toe i ai ma se isi Komesina o le Ofisa o Sulufaiga. Pe o le a se silasila ona o lea sa faamavae foi le sa seei mai foi as a acting i le taimi o le faiga palota. Ia, ae po o se tasi lea o mataupu o le a o le silasila le Kapeneta. Ia, o lo o tapena le anofale o le tausaga fou. O lo o tele tofiga fou o lea e loloma ma e faalauiloa uma i le tausaga fou. E le gata i tofiga na e te saunoa mai ai, ia, a o tofiga o sui o le Malo i atunuu mamao, ampasa ma konesula uma o representative o le Malo i atunuu mamao, ia atoa foi ma nisi o Faauluuluga o Matagaluega e aafia ai ma le Komesina o Leoleo, MCIL, Tiute, o lo o faasolo pea le galuega, ae o le a filifili le Komesina o Sulufaiga. I se vanau e fia apalai mo lea avanoa. Toe tasi lau fesili faamolemole lau Afioga. O le o le mataupu lea sa lea sa sasi ai le Ofisa o Sooupu a le Malo. E mafai lava ona faamanino lona uiga o le Afioga ia Viali Lameko o le sa filifili e le e le PSC. Ae o le o le Afioga ia ia June pei o le faaiuga lena ua ua autasi ai le Kapeneta faamolemole lau Afioga i le Palemia. O le recommendation lena na aumai i lalo i le PSC, ae pei ona ou fai atu, o le lauliliuina o le faiga o le faaiuga mulimuli, e fai aofia uma ai finagalo o le Kapeneta, aemaise lava la le finagalo o le Minisita e a ia le Matagaluega. I le vaavaai foi ma le tilotilo i le iuga o le faiga filifiliga, e le tutusa le sau o points a latou uma, e taitasi tailua mea e valavalao. O lona uiga, i le toafa toalima lea na interview, e agavaa uma lava. A o le faaiuga mulimuli la, e pei ona outou silafia, ia, e ao uma manogi o le Kapeneta i a latou foi lagona ma mea. O lea foi sa saofai ai le sa avea foi ma faauluuluga o le Matagaluega i le nofoaiga lea na uma nei. Ma o le filifiliga o Aiono i le nofoaiga lea na uma nei, o le mea foi lea na tupu. E le i filifilia Aiono e avea ma ulu o le Matagaluega i le nofoaiga lea na uma nei. E ese foi le tagata na filifili. Ae sau lava le Minisita e a ia le Matagaluega, fai mai, malilie le Kapeneta, o au ou te fia faigaluega ma Aiono. Ia na ala ai foi la ona piki Aiono. Aua foi o le finagalo o le Minisita, o ia lea e feagai ma lana CEO i le ao ma le po, 24 itula, 5 tausaga. I le vaai la a le Kapeneta, the minister has a lot of saying i le filifiliga o le tagata e ave i ai lona faatuatuaga. Ma e le laitiiti na tofu uma lava finagalo o le Matagaluega ma mea uma. Ia ma le isi itu, tulou lava ia le profession faafomai. O nei taimi uma, o le toatele o ulu o le Matagaluega, sa tauave alii fomai. O le taimi muamua lenei, masalo e lona lua lenei, leaga o lea foi sa seei Palantina Toelupe i le isi foi taimi e avea ma pule o le falemai. O lona lua la lea. Se i taumafai le itupa o tina ma le latou foi tilotilo. O lea ua tulai mai tonu lava i le taimi lenei, le tagata o lea e laulalamua i le faauluuluga o tamaitai tausisoifua uma o le atunuu. Ia tatou mataitu, o le a le mea ua ave i ai le autasi, o le a foi le mea ua ave i ai le filifiliga, tatou tapuaia le alofaiva o lea foi tina o le atunuu, ia ma lona foi tulai mai. E le uma faiaso o le alii, toe oso foi le la, ma e avatu ai le faamalosiau ia ma le talosaga a le tatou Kapeneta, o ai ua iu i ai le faaiuga a le Kapeneta, ia o le tatou collective result lena ma le decision lena lea ua fai. Tasi lava la fesili faamolemole lau Afioga. I le faigamalaga lea sa outou malaga atu ai i le valaaulia mai Amerika Samoa, e le o talia le finagalo o le Taitai o le Itu Agai le faigamalaga sa outou malaga ai. O lona finagalo, faapea mai, sa tatau ona i ai le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ma ni sui foi o le Vaega a le SAP e malaga i le faigamalaga lea sa outou malaga ai. Fea o taoto ai le tofa ma le finagalo o Ia, o le valaaulia ia, e le o se valaaulia a tatou, o le valaaulia mai Amerika Samoa. O ai lava la na valaaulia mai Amerika Samoa? Ia malilie pau na o le au valaaulia. A na faapea ou te pule i le valaaulia, ia o le a mea o le a tuu ai? Ae ou vaai atu pei ua le fiu le toeaina na malaga faafia talu ona Palemia. Ae onosaia le valaaulia a Tutuila ma Manua lea na sau. A lea la na o faatasi, o le mea lena la ou te vaai atu la e faafuafua ai faapea o lana o ona sui o le FAST. O le malaga lea na alu, na o faatasi ma le mafutaga a le FAST, ua leva ona taupule le feiloaiga ma sui o le FAST la i Tutuila, lea la na o faatasi ai. Na totogi e le tagata ia lona pasese, ae sa sao uma i saoga e fesoasoani mo le event a le Malo. Ioe, ae faimalie ia, ua lava lona taimi sa Palemia ai na o le malaga, malaga, malaga. Ae tuu maia le avanoa i le faigamalo fou o lea faatoa tasi le malaga ae pisa mai. Ia, e le uma, e le uma. Faafetai toe pau lea o lau fesili ona o le isi lea mataupu le faatoa tulai mai lava o lau Afioga ma le taitaiga. O se tasi lea mataupu sa laga ma sa fesiligia ai foi on, i le tau o le soifuaga, talitonu o lena e te manatua i le tau o le soifuaga. O lau fesili, pe ua ua appoint se, se Price Control Board? Ia, o lo o faagasolo le tapenaga a le Matagaluega. Ua uma ona ave le faatonuga, ia aua ne i silia le tausaga fou e le i faia le tatou Price Control Board. Ua uma foi ona matou feiloai ma le Matagaluega ma ou ave i ai le faatonuga malosi e tapena le mea lena. O le taimi lenei, ua matua pule lava le tagata i le tau o lana oloa. Ioe, e le o toe na ma se laina. Aisea? Na nonofo le faigamalo na uma atu i tua atu ma taofi le Price Control Board. Ae tatou o le formula lea o le demand and supply. E le o toe aoga le mea lena i le taimi lenei. Ua pule lava le tagata ia i le tau o ana oloa. Tatou toe faafoi e control e le Malo. Aisea? So o se oloa e sau i le atunuu, e maua uma lava i tai le tiute, le tiute ma le tau, ma le tau faasili e tatau ona tuu i luga i le faioloa, maua lana polofiti. O le a le mea i le taimi lenei? Ia, ua tuutalaloa lava, mea lona lua o le tatou public health. Po o a oloa e le tatau ona talia i luga o fata oloa, e tatau ona fai. E le foi sa tou omai foi tou fai mai ua tele oloa expire, tele oloa e le faataga. Lea na ou fai atu, o e tapue mai ata. Ia lea ou te faatali le agi ata. Ae o e tapue lelei mai ata, o ai faleoloa solitulafono, o ai latou nei latou te faia le siitai o oloa. O le mea lena lea e tupu nei. Fai mai na ona pine up o supermarket e toa-10, loka le pusamoa, faataga sioki, ae malagai mai le isi masina ua sii. A o le tau lava e tasi lea na aumai ai. O togafiti na, o lea e vaavaai totoa i ai i le taimi lenei. Ae pei lava o le pusamoa lea e lilifa mai ai, lilifa mai ai le complain o le sii o le tau o le soifuaga. A ua uma ona ou fai atu, o e fafaga ni tou moa, fai ni tou moa faatuufuamoa, ia ma tulaga o la e tele le moa i uta i nuu, le polokalame a Saina la e fai, tapena ai tulaga uma la ma mea faapena. Ae yes, Price Control Board will be up soon. Ia na tatou oo loa lea i le tulaga o le taugofie o mea uma. Ia, a faapea e leai se isi tala, momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou Ofisa Faasalalau. O le vaiaso lenei na ma pini toatasi lava ma le sui tausala mai le... A le manaia ia, oka se malosi o fesili a le tagata. Ioe, a o lea ua manaia lea ua faasoa mai le tatou au tusitala i lenei aso. Ia, faafetai le faaavanoaina mai o lo outou taimi. Samoa ma lau faafofoga mai, ia, o se upu ua le tautamalii, asuasu atu vai malu i puega. Tatou polokalame lava nei e momoli atu ai tulaga o le faalauiloa mataupu uma e silafia e le tatou atunuu. E avatu foi lava le talosaga ia ma le faaoloolomaau o a mataupu uma o lo o faalauiloa ma talanoa atu le atunuu pele, e le mafai e le tatou Faigamalo ona fai se fofo mautu ma se fofo aloaia pe afai tatou te le apefoe faatasi. Tatalo atu ai i tulaga ogaoga pei ona ou talosaga atu i mataupu e manaomia le tatou lalago faatasi. Le paia o le Ekalesia, aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi le ituvai o le Talalelei, e faapena foi le tulaga o le pule mamalu a alii ma faipule.